Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. El la Evangelio laus Sancta Johano, capitro deca, versoi 1 gis dec. En etiu tempo Iesuo diris alla Fariseoi, Mi estas la pordo de la Shafoi, se iu tra mi eniras, tiu estos savita. Bon venon a carega ige frato e alla speranto el essendo de radio vaticana de dimancio la trian de maio du mil dudec. En la jodiaua cavara dimancio de pasco, dedicita al Iesuo la bona pastisto, Papo Francisco, cimatene antaula regina celi, rimarchigis che ene de ni estas aliai vocioi, chiuin ni ne devas secvi. La vocio ide fremmedulo iste listo i ca irabbisti cai li clarigis chi el distinghi la vocion de dio dis de la tentanta vocio facte ili parolas malsama in lingvoin la vocio de dio proponas sin li ne altrudas sin Male, la malbona vocio, delogas, atacas, devigas. Gi vecas brilain illusioin, al logain emotioin sed ephemeraein. Comense gi dorlotas, cae credigas al ni, che ni estas ciopovai se de poste, gilas assanin malplenai la voce de dio male corectas nin cun multe da pazienzo ciam curagigas consolas nin gi ciam nutras esperon la voce de dio havas horizonton male la voce la malbonulo jetas vin en angulon Estas dua diferenzo. La vocio de la malbonulo igas che ni concentrigiu sur la timo pri la estontezzo, au che ni rigardu nur la pasintezon, rememorigante la suferita in maldolcezzo in cae malbonagioin male la voce de dio parolas pri la nun tempo nun vi povas fari bonon nun vi povas exerzi la creivon de la amo nun vi povas resigni la bedauro in caipento in quo tenas via na coron mal libera la voce de dio animas nin antauen pushas nin parolas pri la nuno plie la vocio de dio estigas demandon en ni quo est as bona por mi dum la demando qui un estigas la tentanto est as mi volas fari la malbona VOCIO CIAM BASIGIAS sur la memo gi instinctoi besonoi sur cio haveb la tui tio similas alla caprizo ide infanoi cio cainun La vocio de Dio male neniam promesas malalt costan gioion. Gi invitas nin superi nian mion por trovi la veran bonon, la pazon. Alia differenzo estas la medio en quiu la du vocio i parolas. La malamico amas la mallumon. La signoro male la lumon cae la veron. La unua pushes nin al enfermigio. La vocio della bono invitas nin malfermigi ca i fidi ie dio ca ie la aliai ca francisco recomendis cara i frato i ca fratinoi en la nun tempo multa i penso i ca i sorgoi puscha al en fermigio ni atentu la vocio in chiui atingas nian coron ca ni demandu al ni de chie ili devenas ni petu la gratson reconi cae sec viciam la vocion de la bona pastisto, ciu nin eligas el la limoi de egoismo, cae conducas nin alla pasteioi de la vera liberezzo, che nia signorino, patrino de la bona consilo, orientu cae accompanu nian distingon post la trapregio de regina celi la penso de la papo turnigis al quelca i evento i de la nuna monato maio li un ue memorigis la hodiauan mondan tagon de pregiado por la pastra i vochigioi li invitis ciuin peti alla signoro sendi bona in laboristo in por li a regno pastrezzo cai consecrita vivo postulas curagion cai persistemon sen pregioi oni ne progresas lau voio. Poste Francisco ne neglectis dedici penson alla malsanuloi ie viruso covid de la decnaua. Gravas, li diris, cunigi la scienza in capabloin lau travidebla cae mala egoisma maniero por superi la gravan crison. Mi do desiras subteni cae curagigi la internazian cun laboron por respondi tauge cae efice alla criso. La rigardo de la papo atingis anca u la italan asocion METER, ne profit cela organizaggio fondita de pastro di noto por la batalo contra u pedofilio en la interreto. Gis hodia u solenigis la nazia tago por la infanoi victimoi de perforto, exploatado cae indiferentezzo, tago lancita de associo meter francisco curagigis la respondezulo in kai aganto in de tiu associo da urigi la agadon por prevento kai sentivigo de conscienzoi li anca udankis la infano in de la associo qui sendis al li glu laboragion Monato maio dedicita alla Virgulino Maria, utime estas periodo de pilgrimoi alla locoi dedicita alla di Patrino. Ciaare on ne povos satingiti in pilgrim locoin in prola limigoi i alla sanitara criso situazio. Protio Francisco desiris inviti al spirita visito, por meti en la coro della Sancta Virgulino, nia in sorgoin e spero in caiplano in por la istontezzo. la pregio estas universala valoro, finis Francisco, mi acceptis la proponon de la supera comitato por la homa fratezzo, inviti la credanto in deciui religioi unuigi spirite la decacvaran de maio por de pregio, fastado cae bon faro, cun la zelo petegi che Dio helpula homaron venchi la coronavirusan pandemion. Lasta informo pri Papo Francisco dum la meso en domo Sancta Marta, ci matene li pregis por la multa i pastro i kai curazisto i qui perdis sian vivon por helpi homoin en la nuna pandemio la hodia ua di mancio de Iesuo la bona pastisto, li diris, pensigas min alla multai pastistoi, kiui fordonas sian vivon por la fideluloi en la mondo. Cai anca udum la nuna pandemio, multai, pli ol cent, citie en Italio forpasis. Cai, li daurigis, mi pensas anca u al aliai pastistoi, kiui zorgas pri la bono de la homoi, la curazistoi, Oni parolas pri la curazisto i pri tio kion ili faras sed ni devas atenti ke nur en Italio cent quinde i forpasis che la ekzemplo de tiu i pastisto i pastro i kai pastisto i curazisto helpunin prizorgi la sanan popolon fidelan a iedio Carega e gefrato in ia programma estas finita Carlo Sarandrea salutas vin estu laudata iesuo christo laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. BONVENON carega ige frato, e alla esperanto e l'essendo DE RADIO Vaticana de Mercredo la sesan de maio du mil dudec. La pregio estas quasau ec crio, quiu eliras LA CORO de tiui, quiui credas cae fidas ie Dio tiun ec crion lancis Bartimeo, la blinda al mosulo de Ierijo, quiu, diras la Evangelio laus Sancta Marco, capitro deca, versoi 46 ses gis quindec du, audinte che Iesuo preter pasas, vocis lin plur foie, petante lian compaton. Post la medito i hoc beat proclamoi dum la hodiaua generala audienzo el la biblioteco de la apostola palazzo papo francisco electis bartimeon por comenzi novan serion da pastista i instruoi pri pregiado comence la papo confesis che Bartimeo estas por li la plei simpatia persona, char li estas la unua exemplo de homo pregianta, char li estas per sistema, Multa i volis vidi Jesuon, anca u Bartimeo. Tiel, en la Evangelio, aperas laute crianta vocio, char neniu helpis Bartimeon al proximigia la Signoro. Filo de Davido, Jesuo, compatu min, lia i crioi genas ca i multa i ordonas al li silenti sed Bartimeo ne silentis male li criis despli laute gi estas diris Francisco per improvisita i vortoi tiu persisto tiom bela ce tiui ciui sercias grazon cae frapas, frapas sur la pordo de la coro de Dio, cae nomante Iesuon filo de Davido, Bartimeo agnoscas en li la Mession, gi estas credo confeso quo eliras el la buscio de homo malestimata de ciui iesuo auscultas lin la pregio de bartimeo tuschas la coron de dio kai la pordoi de la savo estas malfermita i al li oni conducas lin anta ul maestro quo petas al li vortumi sian desiron kai citio gravas commentis la papo tiam la ec crio farigias peto che mi ricevu vid povon fine iesuo diris al li, iru via fido vin savis Iesuo agnoscas sen tiu misera, sen defenda, malestimata homo, la tutan forton de la credo, ciu altiras la misericordon cae la potenzon de Dio. La catechismo en numero 2015 nau memorigis Francisco diras che la humilezzo estas la fundamento della pregio e la pregio, pregio nascigias el latero e la humo fontas el nia situazio de necertezzo e la nia daura soifo pri dio La credo estas ececrio, ne credi signifas sufoci tiun ececrion. La credo estas protesto contra u dolora vivo condicio qui es motivon ni ne comprenas. La ne credo limigas tra suferi al quiu oni adaptigas. La credo esperas ricevi savon, la ne credo cutimigas alam al quiu subpremas nin cai laurigas tiel. La papo clarigis poste qui al li decidis electi la eccrion de Bartimeo por comenzi la serion da pastista i instruoi pri la pregiado. Char li diris versaine en lia figuro estas iam scribita cio. Facte, Bartimeo estas persista persono. Li ne restis silenta fronte al tiui quivi diris che la petego senutilas, cae e la fino li ricevis tion kion li desiris. Pli alta ol ciu argumentado, en la homa coro estas vocio quio alvocas. Ni ciui havas citiun vocion interne, vocio eliranta mem, sen che iu ain ordonu al gi, vocio quiu demandas pri la signifo de nia voyagio sur tere, prezipe chiam ni estas en la mallumo. l'umo. Jesuo compatu Gi estas bela pregio! Francisco concludis, «Ciu citivi vortoi estas inescribitai en la tuta creagiaro, ciu alvocas cae petegas, porce effectivigiu complete la misericordo, facte ne pregias nur cristanoi, sed de cibi viroi cae virinoi, cae ciel diras sancta paulo apostolo, en sia letero alla Romanoi poca capitro verso 22, la tuta creitaro cune gemas cae nasco doloras gis nun. Gi estas silenta crio, e leciu creitagio, cae gi apera santa ucio en la coro de la homo, car la homo estas almosulo de Dio, laula bela di fino, finis la papo, quiu estas en la catechismo de la cattolica ecclesio. Anta la fina i saluto i Papa Francisco relancis la alvocon de la Itala i Campara i Tag laboristoi interili multai en migrintoi qui laboras en la Itala i Camparoi ca qui bedaurinde estas ofte malmole exploatatai estas vere li commentis che estas criso por aciui se de la dignon de la homoi oni devas ciam respecti li secve invitis igi la nun tempan labor -crisi O caso por remeti e la centro la dignon della homo i cae della laboro. Poste Francisco memorigis che post morgau vendredon la Ocan de Maio, levigios el la pilgrim loco de Pompeio Italio, la intensa petego al mia signorino della Rosario. Li invitis ciuin aligi spirite al tiu popola ago de credo cae devotezzo, purché, per la propeto della Sancta Virgulino, la signoro donu misericordon cae pazon alla ecclesio cae alla tuta mondo pliai informoi pri papo Francisco. Comence della la cimatena meso in domo Sancta Marta, li levis penson pri la laborantoi en la amas comuniciloi, che la signoro, li diris, helpu ilin por citiu laboro ciam transdoni la veron. Dum sia predico, li instigis lasi, che Iesuo prilumu la mallumon lumon ni havas interne de ni, la malvirtoin, la monduman spiriton, la firezon. Nin ne timu la signoron, instigis Francisco. Li venis per salininn ni netimo la lumen de Jesuo Papo Francisco acceptis hierau audiense cardinalon Angelo Becciu, prefecto della congregazio por la iug aferoi pri la sanctuloi. Li decrete agnoscis la heroezza in virto in decvin di servantoi. La plei iuna el ili estas Matteo Farina, itala dec hoc iarulo, ciu mortis en du nau pro cerba tumoro, post vivo el modela cristana a testo. Iuna estis ancau Maria de la Concepción Barreceguren i García, el Granado, Hispanio, nascita en 1900 quvin, cae mortinta en 1927, post intensa vivo de credo cae cristana agado. Si estis filino de alia nova cultinda di Servanto. Francesco Barreceguren, presca unica figuro de Ezzo, Patro, Vidvo, Caifine, Pastro. Nascita en 1881, li mortis en 1927 en Granado. La aliai du estontai Beatuloi estas du italai pastroi, Francesco Caruso, vivinta de 1879 gis 1921, cai Carmine de Palma, 1876-1961. Alia senigo aldonijas al tiuic iun causis la apero de la coronaviruso. Ciuic vinn beat proclamoi planitai inter maio ca junio estas procrastitai al dezidota tago. Inter lapliconatai estontai beatuloi estas certe la pola cardinalo Stefan Wyszynski. Carega ige fratoi, mia programo estas finita, Carlo Sarandrea salutas vin, estu laudata Iesuo Cristo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. Jaudon la sepan de maio du mil dudec, bonvenon carega ige fratoi al esperanto e de radio Vaticana. Dum la hodia u ameso in domo Sancta Marta in Vaticano, Papa Francisco de nove pregis por la artistoi. Li petis al Dio beni idin. Hierau li diris mi ricevis leteron de gruppo de artistoi. Ili dankis pro la pregio qui un ni faris por idi. Mi desiras peti la signoron beni idin, char la artistoi comprenigas, chio estas bellezzo kai sen belezzo la evangelio ne povas esti comprenata ni pregiu de nove por la artistoi la predico de la papo dum la meso focusigis sur la texto e la la agoi de la apostoloi capitro dec tria versicloi dec gis du dec vin e ne paulo apostolo al veninta al antiochia en pisidio nuna turchio clarigis en la sinagogo la historion de la popolo de Israelo, annonsante che Iesuo estas la attendita savanto. Paulo de Iris e la, historio de Savo. Char, commentis la papo, la credo ie Cristo comenzigas el tiu historio, quiu enjavas la promeson de Dio, la alianzon. Cristianismo estas aparteno al popolo libere electita de Dio. Se ni ne conscias pricitiu appartenu alla sancta fidela popolo de Dio, substrecis Francisco, ni farigias ideologiuloi ni devas transdoni la historion de nia savo li daurigis la memoron de popolo esti popolo la plei granda devio de cristanoi hodia u caiciam estas sendube la manco de memoro pri la aparteno al popolo ciam gi mancas aperas dogmatismoi moralismoi elitismai movadoi mancas la popolo pecanta ciam nicio iscias tion sed gi estas popolo quo generale ne faras eraro in sentas sine electita aligias alla promeso kai alianzo qui un gi eble ne plenumas sed qui un gi conas Fine la papo invitis peti alla signoro citiun conscion esti popolo, ciun nia signorino Maria pricantis in sia magnificat, cae zeharia ennesia benedictus. Ni estas sancta popolo fidela iedio. Texto de la hodiaua Twittera messaggio de Papo Francisco. Mese de la isolitezzo en chiu ni suferas mancon de amatoi cae de rencontoi, cae ni spertas la mancon de multai aferoi, ni auscultu ancora u foie la annonzon chiu savas nin. Cristo resurrectis cae vivas apud ni. Cainunna aliai informoi, ciu faris sian parton respondezze. Tiel la presidente della itala episcopara conferenzo, cardinale Gualtiero Bassetti, commentis la subscribon. hodie matene de la accordo inter la ecclesio kai italio por la reocasigo de liturgia i celebro i cun la cesto de fideluloi e de la dec oca de maio post la interrompo shuldita alla excepta situazio causita de la coronavirus conforme alla sanitara i normoi contra ula epidemio la interconsento listigas condut maniero in la eniro en culteio devas oca quasi la fixita nombro uso fare della fidelulo i de ganto i kai maschetoi respectante la securezza distanzo in e io i kai obiettoi repurigita i post la rito mal plena i sanct acvuio i kai ne ocasigo della interchangio de pazzo por la comunio la celebranto devas higienigi sia in mano in usi ganto in kai mascheton kai ne tusci la mano in della fideluloi La Itala ministrino pri interna i aferoi, la Morgese, sigis che post citiu cun la Catolica Ecclesio, oni prilaboras simila in accordoin cun aliai religiai confessioi ce estantai en Italio. Bagdado ec de Passinta Novembro Iraco Travivis sen precedensan politican crison post la resigno della chef ministro chio neniam ocasis de post la fino della regimo de Saddam Hussein. hiera u vespere la parlamento de Iraco fine aprobis la novan revistaron qui un gvidas la quindec tri yaraja Mustafa al Kadhimi giornalisto kai iama estro de la secreta i servoi dec quin la ministro i mancas la electo de tiui pri petrolo kai exterlanda i aferoi comenzigas nova faso por la lando, cae la nova registaro estas espero por ciuini. Cardinalo Luis Rafael la unua saco, patriarco de Babilono de la Chaldeoi, diris tion dum interviuo ce Vatican News. Al Cathimi li declaris estas honesta homo, ne ligita cun iu ain politica partio, cae cun ciu ciam estis bona dialogo ancora u el Iraco la Siria Catolica Chef Dioceso de Mossul, sigas in forma genteio fides disponigi sala loca i sanitaruloi la eio in kai strukturo in qui en la pasintezzo gastigis la patriarcan porpastran seminarion en catolica parocho de Mossul, nord Iraca urbo la chef dioceso havigo sanca u mangiajo in kai materian assistadon alla malsanuloi cae convalescantoi. Brasilio la ecclesio en Brasilo petis al registaro urgia in rimedo in contra la pandemio por protecti la vivon, la homan dignon cae laboron, a parte favore alla indigenai popoloi cae logiantoi de la periferioi en la grandai urboi. La diocesoi iam multe laboras, cun labore cun la locai autoritatuloi por al fronti la pandemion. Exemple, dioceso Olinda cae Resifi, en Stato per Nambuco disponigis hospitalon por assisto de infectiti i Covid la degnau la ucommentisto i Brasilo ne pova sadurigi longe la sozian isoligon kai blokon kiu iam creschigis sen laborezon povus ec esti grava i sozia i strechoi kiu in Lando ne capablus elteni ni finas per informo i prilingvoi la consilio de europa annonsis la publicigon de la definitiva angla lingua versio de la comuna europa referenza cadro por lingvoi ma en esperanto kiel ker gi esta segvidilo usata por priskribi atingoin de lernantoi de frem lingvoi en de europa la nuna gi datigas la eldonon de 2001 reflectante a pandemia in kai sozia in evoluo in de post tiu iaro gi presenta la slosila in aspecto in por instruado kai lernado en usebla formo kai en havas pli vastan aron da prescribiloi ol la antaua el dono per ctu publicajo la consilio d'Europo europa celas protecti la lingvan kai cultura na malgra u limigoi reformulado de evento i kai forstreco de alia i pro la pandemio solenigis anta u herau la quina de maio la unua mondatago de la portugala lingvo starigita de unuiginta inazioi, nazioi chiu acceptis la concernan proponon levitan iam en 2000 hoc fare de la comunumo de la portugal lingva i landoi kai de alia i portugal lingva i intelectuloi kai politikistoi la faculoi influis sur la decido la normigado de la portugala ortografio. Tiu lingvo estas la sesa pli parolata en quar continentoi. Caregaige fratui, mia programo estas finita. Carlos R. Andrea salutas vin. Estu laudata Jesu Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Jesu Christo. El la Evangelio la Sancta Johano, capitro dec quara, verso i 1 gis dec 2. En etiu tempo Iesuo diris al siei disciploi: Ne mal tranquilligiu via coro, credu ie Dio, kai credu anca u ie mi. Bon venon carega i gefrato ia la speranto el essendo de radio Vaticana de dimancio la decana de maio 2012. Du Iesuo malfermis paradison por ni, eternajo tute en gioio, montrante al ni la voion por atingigin, cai mendante por ni locon en gii. Papo Francisco, antaula Cimatena Regina Celi, e la biblioteco de la Apostola Palazzo, tiel commentis la commenzon de la adiaua parolado de Iesuo alla disciploi, entenita en la Jodiaua Evangelio. Iesuo commenzas per instigo, ne mal tranquilligiu via cor. Chiel eblas tio? sin demandis Francisco, indicante du rimedoin proponita in de Jesuo mem. La unua credu iemi, gi ne estas abstracta consilo sub la papo en la vivo la plei malbona mal tranquilo estigas el la sento pri ne successo che oni estas sola i sen orienta i punto i fronte al tio chio o casas iesu o peta salani credi ie li char la liberigio e la malpazzo estigas el la confido Iesuo resurrectis, cae li vivas giuste por esti ciam ienia flanco. La duan rimedon Iesuo indicas ala disciploi per la voltoi, mi iras, por pretigi por vi locon en la domo de la patro. Iesuo mendis por ni locon en la cielo, diris la papo. Li alprenis nian homezon, por porti gin trans la morton al nova loco, alla la paradiso porque anca uni est tutie qui eli estas ien con solo dona certezo, existas loco reservita por ciu el ni oni attendas nin ni estas alt valorai kai por ni dio pretigis la plei indan kai belan locon la paradiso citie ni estas nur preter pasantoi ni estas farita i por la cielo por vivi eterne e nella gioio, e nella plena cunulezzo cun Dio cai cun la aliai sen larmoi rancoroi dividoi cai mal tranquilo Iesuo indicas anca ula voion por atingi la paradison. Mi estas la voio, li diras. Por suriri alla cielo, oni devas havi viva narilaton cun li. Imiti lin en amo, secvi liain pascioin. Qui ne voglio in nise quas qui el cristani da urigis francisco ciar estas voglio qui ne conducas la cielo la voglio i de la povo de la mondu mezzo la voglio i por mem successo, ca i estas la voglio de iesuo la voglio de la humila amo pregiado mildezzo confido gi ne estas la voglio de la propria el staremo Gi estas la voio de Iesuo, cef ro lulo de nia vivo. Ciu tage ni diru al li, Iesuo, chion vi pensas pri mia electo, chion vi farus in citiu situatio, cun citiui homoi, che Maria finis la papo, conducun in al Iesuo, quium malfermis por ni la paradison. Post la regina Celi, Francisco memorigis che antau septec iaroi, la nauan de maio 1950, la declaro de Robert Schumann inspiris la proceson por la Europa integrigio, e ebligante, post la dua mond milito, la repazzigion de la popoloi de la continento, cae startigante longan periodon de stabilezzo cae pazzo, e lecchioni odia ucerpas profiton. Estas gravege che tiu messaggio inspiru anca u la nunan Europan politican clason al vocis la papo, vocatan nun tempe al fronti la uspirito de consento cae cun laboro la sozia in cae economia in post secvo in de la pandemio. Hiera u en la Datreveno solenigis la Europa Tago, la institucioi de la Europa Unio arangis inter reta in conferenzo in cae agado in, anca u por esprimi dancon alla la multenombrai civitanoi, ciui la uspirito de solidarezzo helpas Europon superi la coronavirusan crison. Anca u representantoi de diversai cristanai ecclesioi de Europo rincontigis inter rete por comuna medito pri tutezza ecologio cae por pregi ecumene ancora u post la regina celi la rigardo della papo turnigis ancau al africo char la decan de maio de anta u quarda chiaroi tiu continento ricevis la unuan visiton de Sanctae johanno paulo la dua li donis vocion alla crio de la logiantaro i de sahelo malmole el provita i de sechezzo Francisco gratulis grupo na de geunuloi qui activas por planti en Sahelo almena unu da arboi. Mi desiras diris la papo che multai imitu la exemplon de solidarezzo de tiui geunuloi. Fine, chiam hodiauen multai landoi de la mondo oni celebras la feston al ili dedicita, Francisco memorigis cun danchemo cae amemo ciu in patrino in de la mondo, confidante ilin al Maria, nia cie la patrino. Lia penso i risancau alla patrino i chiwi pasi sala alia vivo ca i companas nin e la cielo la papo finis invitante ciuin silente memorighi si an propran pagnon plia informo pri papo Francisco, hierau li persone telefonis al cardinalo odilo pedro scherer metropola cefe episcopo de Sancta paolo de brasilo esprimante sian grandan zorgadon pro la crescanta nombro da malsanuloi cae forpasoi en tiu cef diocezo pro la coronavirusa pandemio. Li esprimis al tiu ecclesio cae al ciu ilogiantoi sian proximezon, solidarezon cae pregion. La u statistico in Brasilo o casi se presca u duono de ciui infectigio in Latin America chi e la u la dispono la contagio superis 312.000 caso in ca la constatita i victimo estas except 1.500 la alia i stato i pli trafita i estas Peruo Ecuadoro, Mexico ca Cilio sed la datumo iestas taxata i ne precisa i char en multa i regionoi mancas statistica i centroi La sta tempe la tut America Organisagio por la sano informis che la Sud America continente travivas la situazion qui estis en Europa anta ses semainoi Oni prognosas crescon de la malsanigioi protio la Organisagio invitis la Registaroin ne malpligi la controllo in caregae ghe frato inia programma esta finita carlo sarandrea salutas vin estu laudata iesu christo laudetur iesus christus Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Cristo, Mercredon la dactrian de maio du mille dudec, bonvenon carega i gefratoi alla esperanto el l'essendo della Dio Vaticana. O case della Jodiaua General Audienzo e la Biblioteco la Apostola Palazzo in Vaticano, Papo Francisco meditis pri la caracterizoi de la cristana pregio, dua medito della Serio da pastista in instruoi struoi, chiun li comensis pasint Mercrede. la unua constato de Francisco estis che la pregiado appartenas al ciui, al homo i de ciui religioi, cae versaine ancau al tiui sen religio. Gi nascigas en la secreto de ni mem, en nia coro, vorto ciu indicas ciuin in capabloin, emozioin, intelligentezon, cae ancau la corpon. La tuta homo pregias, rimarchis la papo, se pregias lia coro el nia intimajo la pregio etendigas char gi perceptas la nostalgion pri renconto la pregio estas la vocio de iu mi qui volas trovi iun vi sur base de la manifestigio de dio la vi ne restis circa uvolvita en la mistero diris la papo sed ec ecco rilatis cun ni dio ne restas cascita cae li revelatias sin Ien la unua caracterizo de la cristana pregio. Se la homo i deciam cutimis al proximigi al Dio iom timo plenai, se ili cutimis honori lin per sinteno de servisto, simila al tiu de regato fronte al sia regio, male la cristano i sin turnas al sia signoro curage vocante lin per la nomo patro. Iesuo ec usas alian vorton, pacio, En la cristianismo Aldonis Francisco ne plu est as loco i por vorto i kiel regatezzo sclavezzo au submetitezzo an stata ucitiui est as la vorto i interligo amichezzo promeso cunulezzo proximigio al parolante sia in disciplo in Iesuo diris, mi iam ne nomas vin sclavoi, sed amicoi, cae cion ain vi petos de la patro en mia nomo li donos al vi. Gi estas ne plenigita cieco, commentis la papo, ni provo con statu cition, cae li daurigis, dio estas la amico, la alianzano, la cunulo, dum la pregio onipovas starigi rilaton de confido cun li, Tiel chiel per la patronia Iesuo instruis al ni levi serion da demandoi al Dio. Ni povas peti Dion clarigi cion, raconti cion. Ne gravas ciunisentas nin culpai. Ni ne estas bonae amicoi. Ni ne estas dankemae filoi. Ni ne estas fidelae ezoi. Sed li constante amas nin. Dio estas ciam proxima al ni, substrecis plie Francisco. Li estas ce la porto de mia coro, cae attendas, che ni malfermu al li. Quelquefoie li frapas, sed li faras tion pazienze, sen de devigi, cun multe da amo. Tiu de Dio estas la pazienzo de pacio, cium multe amas nin. Gi estas ancau, mi dirus, la pazienzo de pacio cae pannio, amba ucune en Jesuo, Dio daure amis nin gis la cruzo. Car Dio estas fidela alianzano, quanca malahomo i cesas ami, tamen li daurigas ami. La papo finis sian mediton, invitante ciu in pregi en la misericorda i bracoi de Dio, cae rediri al li, ciu eblas che vi conas nur la amon, li ne conas la malamon, li estas malamata, sed li ne conas la malamon, nur la amon. Ien la Dio al ciu ni pregias, gi estas la brula cerno de ciu cristana pregio, Dio de amo, nia patro, ciu atendas cae accompanas ninna fine della generale audienzo, salutante la Arab Lingua in Fidelulo in Papo Francisco Memorigis che la pregio estas la maniero por comunichi cun Dio cai auscultilin Pro tio li acceptis la inviton de la supera comitato por la homa fratezzo dedici la morgaua natagon al pregio, fastado, cae caritata e agadoi. Francisco invitis cae curagigis ciuin aligi al tiu evento. Ni unuigiu, ciel fratoi, li diris, porpeti la signoron savi la homaron el la pandemio, prilumi sciencistoin cae resanigi malsanuloin poste, sin adressante alla fidelulo ide pollando Francisco exprimis sian amemon por Sancta Johanno Paolo la II dirante Venontan London estos la centa da treveno de lia naschigio mi celebros meson ie la sepa horo anta altaro de lia tombo che gi estos el sendita a tut monde por aciui ni dancu dion char li doni salni citiun episcopon de Romo Sanctan episcopon ca in ipe metu li che li helpun che li helpu citiun ecclesion en Romo convertigi kai antauen iri en la tago qui la ecclesio solenas la unuan aperon de la virgulino Maria en Fatimo occasionta de la dectrian de maio 1917, la papo instigis ciu in preg al voci la virgulinon porque si igu ciun persista en la amo al dio kai al proximulo pliai informoi pri la papo anta u la cimatena meso in domo Sancta marta li havis borto in por la studentoi kai instruistoi in. ni pregio hodiau diris, por la studentoi la geknaboi qui studas kai la instruistoi in, qui devas trovi nova in maniero in por daurigi la instruadon che la signoro help uilin dumaciti u viaggio dono al ili curaggio na kai ancau belan successon Concerne la meso in en domo Sancta Marta finigias ilia recta el sendo inter rete cae televide, o case de la recomenzo de la liturgia i celebroi, cun la ceesto de fideluloi en Italio, Francisco decidis interrompi la recta in el sendo in. Tiu delundo, lundo, ciel memorigis la papo mem, estos aparta celebro, cel altaro de la tombo de Sancta Johano Paolo la Dua. In un aliai informoi post morga onni presentos la messagion de Papa Francisco per la centresa Mondatago de la migrantoi ca i rifugintoi sole nota la dudexepana de settembro con la temo chiel iesuo cristo devigata i fugi accepti, protecti acceli ca integrigi la enlanda in, in rifugintoin. Nairobi Oxfam Internazia Coalizio de Neregistara e Organizajo i Kiwi Luctas contra u la malricezzo publicigis raporton kiu analisas la situazion de la cron viruso en conflictanta i regiono i de la mondo. La coalizio denunzas la catastrofa in post secvo in de la ne globala batal halto petita de la Secretario de Uniginta i Nazio cae de la papo pro la pandemio, cae de la manco de mal permesso vendi armiloin al conflictantai landoi. Ne eblos blochi la pandemion en multai regionoi quie ne estas pazzo, statui en cui estas prescau du miliardo da personoi en tute. Pasinte iare, scribas Oxfam, el spesis prescau du mil miliardo in da usonai dolaroi por la armeoi cae armiloi, tiu colosa quanto da mono egalas al 1 ducent ocdec ono de la summo petita de uniginta in azioi por helpi la malricia in lando in contra la pandemio. Protio ox fam urge petas alla stato i qui i faras tion tui cesigi la vendon kai al sendon de armiloi al conflictanta i realigante male premo in sur cilastai porche ili acceptu batal halton. Carega i gefratoi nia programo estas finita. Carlo Sarandrea saluta Sabin. Estu laudata Iesuo Cristo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laudata iesuo cristo bon venon carega e ghe frato gliel'esperanto de la dio vaticana de Jaudo la de cavaran de maio du dudec dum la cimatena Meso Papa francisco parolis pri la diaua tago de pregiado por peti al dio la finon della pandemia de viruso covid la de Cnaua. la supera comitato por la homa fratezzo li diris hodiau cum vocis tagon de pregiado cae fastado por peti al dio misericordon cae compaton en citiu tragica momento de la pandemio ni ciui estas fratoi sancta francisco el asiso diris ciui fratoi Kai protio ni viro i kai de cio i religia i confessio unu igas hodia u en pregio kai pento por peti la grazon resanigi il pandemio. Comenze la papo commentis la triana chapitron della libro de Iona, la profeto invitis la popolon de Nineve convertigi, or ne suferi la detruon de la urbo. Nineve convertigis, cae la urbo, rimarchis la papo, savigis de iu pandemio, eble morala pandemio. pro iu pandemio hodiau li substrecis ni ciui fratoi cae fratinoi de ciui religiai tradizioi pregias. Ni ne attendis citiun pandemion daurigis la papo. Gi venis cae multai homoi mortas, multai solai, sen che iu povu fari ion. Ofte, oni povus pensi, gine tushas min, dankon al Dio misavigis, sed oni pensu al aliai, alla tragedio, cae al agiai efficoi sur economio, sur la educado, cae al tio cio ocasos oposte. Pro tio, hodia uciui, fratoi cae fratinoi, deciu religia confessio, pregias al Dio. Vershaine rimarkis Francisco iu diros gi estas religia relativismo kai oni ne povas fari tion sed oni ne povas pregi al cies patro ciu pregias oni ne pregias unu i contra ulalia ni ciu i unu igias qui el homo i pregiante al dio lau la la propria culturo, tradizio credo sed qui el ge frato fastante petante pardonon al dio pronia i pecoi, porque la signoro compatunin, pardonunin, porque la signoro cesigu citiun pandemion, hodiau estas tago de fratezzo, una la rigardo direttita alla unica patro, tago de pregiado. Citiu pandemio aperis abrupte aldonis la papo, sed existas multai aliai pandemioi cui mortigas la homoin, cae ni ne ec rimarcas tion, ni turnas la rigardon. En la unuai quar monatoi de la nuna iaro, tri cae septcent homoi mortis promalsato, la hodiaŭa pregio la signoro ci sigi la cron virusa na pandemion devas pensigi nin pri la alia i pandemioi en la mondo tiui de la militoi de la malsato kai multa i aliai. sed de gravas ke hodiaŭ ni estas invitata i cune pregi la usia propra tradizio kai havita gon de pento faro fastado kai anca u de helpo alla aliai, Ien la grava afero. En la libro de Iona ni legas, che chi la signoro vidis la convertigion della popolo, li ne faris tion chion li minazis. Che Dio cesigu citiun tragedion, citiun pandemion, fine pregis Francisco. Che Dio compatu nin, cae cesigu anca ula aliaen pandemioin, tiom malbonain, cae tion ni petas cielge fratoi cune. Che Dio benu nin ciuin, cae compatu nin plia informo pri Papa Francisco per extraordinara interveno favore al Libano li decidis sendi alla apostola nunzieio de Harissa 200.000 mil usona in dollaro in por la starigo de 400 stipendioi en Libano lando turmentata de grava criso quiu estigas suferon malricezon, ricezon cae quiu povus steli la esperon cefe de la iunae generazioi. Pritio informis la Gazetara Salono della Santa Seggio, Energia Comunico ogni legas che ogni esperas realighi alianzon de solidarezzo, cun la desiro che ciui naziai cai internaziai roluloi rispondezze clobodu favore alla sercio della comuna bono, superante ciun dividon au ciun partian intereson. ca in un aliai informoi. Jubo, en sud sudano la dezidoi i alprinitai della registaro contra u pandemio covid la decnaua shainas nun tempe successi. La malsanuloi estas iom pli ol ducent el dec du milionoi La autoritatuloi de Jubo tui reagis post la unua apero de infectigioi en la naibara ilandoi pro la riscoi sciulditai ancau al malfortai sanitara gravai strukturoi. La dudectria anna de februaro, post eniro en la registaro de la estro de la ribelluloi, triec maciar, comencigis delicata pazzo proceso. Gi estas unua pascio al pliai electoi cae pligranda politica stabilezzo. La epidemio ne haltigis, sed mal rapidigis citiun proceson. Tamen essenze, mancas ancora u interconsento pri la disdono della enna spesoi el naturae rimedoi, petrolo, oro, acquo, caetiel plu, iechiui sud sudano estas tre riccia. Sanao kai Brasilio en Yemeno la apero de la corona viruso despli bategis la lojantaron yamma turmentata na de malsatego kai de interna milito Saud Arabio annonsis ke gigastigos kun sidon de la lando i pretas mon donazi al Yemeno necessas helpo por du de kvar miliono i da lojantoi tio estas por du triono i de ciu i civitano de Yemeno ili povas transvivi nur danka alla exterlanda i helpoi inter la regiono i pli trafita i della viruso e negli meno esta stiu della Javena urbo adeno la loca i autoritatuloi tutte ne pova sal la crison char mancas ech baza i rimedoi la saman mancon de rimedoi por batali contra u la pandemio Havas la indigeno de Amazonio. Vatican News interviewis pastron Gianni Mometti, de pli o la ses de chiaro i misi isto in brasilo li declaris che la viruso atingis anca u la indigena in villaggio in ca la situazio estas de pli mal facila char la distanzo estas tre granda i ca la transportado de helpiloi complica en la brasila amazonio li aldonis lacrimuloi, profitante la facton che la polizo cefe activas contra u la contagio i detruas la arbaro dum dum monatoi la dehacado de arboi pli ol tri La Paso, la Bolivia Ecclesio forte condamnis la decidon della la portempa registaro raitigi la transgena in cultivajoin in declaro relancita de informa gentelios ir onilegas. Gi estas electo, quiu povas havi ne reveneblain efficoin, ne nur contra u la natur medio, cae la homasano, sed u gi povas startigi exportado in chi es profitoin, giuos nur privilegita sectoro, cun cresco de senar barigoi, poluziado de la acvoi, cae perdo de la producta capablo de la grundo. Protiu de decido oni legas plie en la comunico de la Bolivia Ecclesio oni encrisigas anca et bienulo in cun ilia famili stila agricultura economio baso de nia nutrada sicurezzo cae suverenezzo frue au mal frue la indigenoi cae la camparanoi perdos sian territorion cae devos migri alla urboi Carega ige frato in ia programma estas finita Carlos R. Andrea salutas vin estu laudata Iesu Christo laudetur Iesus Christus laudetur Iesus Christus estu laudata Iesu Christo el la evangelio laus sancta Johanno capitulo decvara verso i decquin gis dudec 1 E ne tiu tempo, e suo diris a discipoli mi petos la patron, cai li donos alla vi alian paracleton, porche li restadu ducun vi poraciam». ciam tiu estas la Spirito della Vero. Bon venon carega e frato e esperanto esperanto lessendo della Dio Vaticana de Dimancio la dec sepan de Maio Dumila Godiau estas la sessa pasca di mancio la lasta en italio kun la pregeioi sen fideluloi sed certe ne mancai iela amo de dio pri parolas la jodiaua evangelio Gin commentis papo francisco anta mesa tra pregio de regina celi de nove e la Biblioteco de la apostola palazzo du estas la fundamenta i messaggio i della hodiagua liturgio la observo de la ordonoi kai la promeso de la sancta spirito Iesuo petas che ni amu lin sed clarigis Francisco citiu amo ne limigias ie desiro pri li ausento ne gi implizas che oni pretu secvi lian voion la volon de la patro cae citio resumigas en la ordono de Jesuo havi reciprocan amon. Amu unu la alian, ciel mi amis vin. Line diris, amu min, ciel mi amis vin. Sed, amu unu la alian, ciel mi amis vin. Li amas nin sen peti repagon, cae li volas che citiu libera amo farigiu concreta formo de la vivo inter ni. Ien lia volo. Se vi min amas kai vi observos mia in ordono in mi petos la patron kai li donos al vi alian paracleton e nella texto de Johano commentis Francisco estas la promeso, qui un Iesuo faras for salutante sia in discipolo in por helpi ilin iri la voio de la amo li promesas ne lasi ilin solai kai sendi consolanton defendanton qui u versu en ilin intelligentetson por ausculti kai curagion por observi li ai navortoin citiu donazzo quo mal supreniras en la coro de la baptita i cristanoi estas la sancta spirito li mem gvidas prilumas fortigas porque ciu povu vivi anca un mese de contrauezzo i kai malfazilajo i en la gioio i kai en la doloroi restante en la voio de iesuo la spirito igas che ni plene travivu la parolon de dio lumo por ni ai pascioi kai parolo de vivo chi transformas la coron la vivon chi renovigas ne iugas por condanni sed risanigas kai zelas la pardonon la sancta spirito estas donazzo de dio li estas dio mem chi helpas nin esti libera i homoi chi u volas kai capablas ami homo iciui comprenis, che la vivo estas missio por annonzi la mirindagioin, ciuin la signoro plenumas en tiui ciui fidas lin. La fina pregio della Papo estis confido alla Virgulino Maria, modello de la Ecclesio, capabla ausculti la parolon de Dio, cae accepti la sancta Spiriton, che sci, pregis Francisco, helpun in vivi la Evangelion cun gioio, consciante che la Sancta Spirito subtenas cae gvidas nin. Amemo cae dancemo estis la sentoi cun ciui la papo post la regina celi memorigis la centan datrevenon de la nascigio de Sancta Johano Paolo la Dua la dec ocan de maio 1912 en Vadovizze, Polando. Por lì la papo celebros morgau, en la da trevena tago, spezialan meson el sendatan recte inter rete cai televide, cela altaro de li tombo en la Vaticana Basilico, che el la cielo li daure propetu por la popolo de Dio cai la pazzo en la mondo, diris Francisco. De morgau en Italio povos reocasi la liturgia i celebro i cun la cesto de fideluloi sed cun arangioi por limigi la contagio in per coronavirus. Francisco invitis al sin gardemo ni respectu lidiris la normo in cae prescribo in donita in portiel gardi la sanon de la unuopuloi cae de la popolo. Plian penson Francisco levis alla infanoi ciui tradizie en maio ricevas la unuan comunion. Tiui publicai celebroi estas ancora u malpermesatai, sed la papo tranquilligis la etuloin donante al ili consiloin. Carai amicoi, mi invitas vin travivi vi citiun atendo tempon ciel ocason, por plibone bone preparivin alla Eucaristio pregiante legante la catechisman libron por pli profundigi la conon prie suo, crescante in bonezzo ca il servo all'aliai, bonan iradon. Fine Francisco memorigis la semainon de laudato si, quiu finigios venont di mance, starigitan en la quina da treveno de la apero de la sammanoma enziclico. La papu instigis effectivigi cun plida ec constio virto plena in sinteno in dum citiu tempo de pandemio li diris qui amni pli conscias pri la gravezzo zorghi pri nia comuna domo ni speras che la tuta medito kai comuna sin de vigo helpos crei kai pli fortighi construa in sinteno in por la presorgo de la creajaro Dum la cimatena meso in domo Sancta Marta, Papo Francisco pensis al tiui ciui plenumas purigada in servoin, en heimoi, hospitaloi, en la stratoi. Hodia un pregio estas por multa i homo i i purigas hospitalo in strato in kiu i malplenigas la rubuio in kiu i iras al domo i por forpreni la rubajo in gi estas laboro quiun neniu vidas, sed gi estas laboro necesa por la transvivo, che la signoro benu ilin, helpu ilin. Dum sia predico la papo diris che en la sozio estas militoi, conflictoi cae insultoi, char mancas la patro la sancta spirito instruas ciel aliria la patro, quio igas nin gefratoi, un unura familio, cae donas al la mildezon de la filoi de Dio. Aperis ita la libro titolita Dio estas gioio, verchita de Chiara Amirante. La autorino demandis interalia la papo pri la secreto de lia gioia, anim stato, malgra ula grandega i respondezoi. La papo confessis che li havas neniun secreton. La gioio chiu subtenas min estas donazzo de Dio, tranquila l'umo chiu aldonigias alla pazzo. Carega ige fratoi, nia programo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laudato. Jesus Christ, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, est laudata Jesus Cristo. Bon venon, carega i ge frato e all'esperanto el della Dio Vaticana de Mercredo la duecanna de maggio du dudec. Papo Francisco Daurigis Urigis la Seriona da instruo i Instruoi Prila Pregiado, Cimatene o case della General Audienzo, la Deca sen la Partopreno della Fideluloi, Prola Limo starigitai della pandemio de viruso Covid la decnaua. Por sia tria medito pri la pregio, Francisco parolis pri la mistero de la creado. La unua pagio de la Biblio similas al granda himno de Danco, quiu, racontante pri la creado, constante declaras la bonezon cae belezon de cio cio existas. Dio, nur per sia parolo, vocas ala vivo, cae cio eniras en la existadon, Fine li vidis tion cion li faris, cae gi estis tre bona. Bona, sed ancau bela, aldonis la papo per improvisita i vortoi. Oni vidas la belezzon della tuta crea giaro. Giai belezzo cae mistero nascigas en la coro della homo la unuan impulson pregi. Rigardante la cielon, la psalmisto, salmo oca, demandas al dio, «Cio estas homo che vi lin memoras?» En la vastezzo de la creajaro, la mortema homo estas malfortega creitalio. La homo estas eta ono, compare cun la grandezzo de la universo. Tamen, la homo ne estas nemio. Pro vocigio, «Ni estas la filoi de la granda regio», clarigis Francisco se la viv tra vivajoi con gia i mal dolcezoi foie riscas su fochi en ni la pregion la contemplado de stelo plena cielo de sun subiro de floro sufficias por reestigi la danchemon Tial la pregio estas la unua forto de la espero. Mi dirus substrecis la papo che la pregio malfermas la pordon alla espero, char la pregianto i rediras che citiu vivo, malgrau el provoi cae penoi, malgrau malfazila i tagoi, estas plena ie grazo, cae ciel tia oni devas ciam defendi cae protecti gin la pregianto is sias da urigis la papo che la espero estas pli forta ol sen curagigio che la amo estas pli potenza ol la morto che che gi iam triunfos quancam nines sias quiam nec kiel dio ocasos ni rigardu la universon la belajo in caianca unia in cruzo in ca ni sentu ti un movon de la coro qui instigas danki ca glori dion ni estas filoi de la granda regio de la creinto ca ni reconas lian nomon en la tuta creajaro ni ne defendas gin sed gin faris dio pro amo che la signoro pregis fine la papo plica e pli, pli comprenigu al nici tion ca instigu nin diri dancon chiu estas bela pregio Morgau estos la jaudo de la sesa pasca semaino, la quardeca tago post la resurrecto. En Vaticano, cae en quelcae aliai landoi, oni solenos la cielen iron de Iesuo. dum en aliai landoi, ciel Italio, la soleno estas procrastita alla sequa di mancio. Fine de la generala audienzo, la papo, menziante tiun solenon, levis inviton al misiado tiu festo li diris donas ala mi la occasion por instigi ciuin esti malavarai attestanto i della resurrectinta Cristo bone sciante che li estas ciam cun ni cae subtenas nin dum la irado. Iesu Cristo, cielen irante, lasis mesagion cae agad programon por la tuta ecclesio, iru do cae discipligu cioin nazioin, instruante ilin observi cion cion mi ordonis al vi, conigi la parolon de savo de Cristo cae atesti gin dum la ciutaga vivo, estu via celo cae Vía Sin De Vigo. Plia informo pri Papo Francisco. Li sendis video messagion alla Gejunulo ide Pollando, en la centa da Treveno della Naschigio de Sancta Johanno Paolo la Dua. La messagion el sendis la Pola Televido hiera uvespere. Carol estis extraordinara donazzo de Dio alla Ecclesio cae Pollando, diris interalie la Papo. Li estis Sanctulo marchita de passio por la vivo cae ravigio por la mistero de Dio, de la mondo, cae de la homo. Li estis granda compatema homo, quiu memorigis al ciui, che la il provoi de la vivo, cae da ili li havis multain, estas vencatai nur sur base de la potenzo de la mortinta cae resurrectinta Cristo, enirante en lin per sia tuta vivo carai iunuloi, ien tio chion mi desiras por ciu el vi, eniri en Christon dum via tuta vivo, cae mi esperas che la solenado de la centa da treveno, de la nascigio de Sancta Johano Paolo la Dua, inspiru en vi la desiron iri curage cun Jesuo. che aliai informoi la Vaticana Gazetara Salono sigis che la Palestina cefa intertractanto, che Generala generale segretario della organizzazione per il de Palestino, Erecat, telefoni alla Vaticana segretario por la Rilato con la Statoi, chef episcopo Gallagher, por informi l'inna prila Jus datai plu evoluoi en la Palestina i territorioi, pri la eblezzo, che la Israela estu applicata unupartie al celcai eletioi zonoi. La Sancta Seggio redeclaras che la respecto della internazia iuro cae de la rimarchindai resoluzioi de unuiginta inazioi estas ne malhavebla elemento, porche la du popoloi povu vivi flanque ce flanque en du statoi, cun la limoi internazie agnoschitai antau 1967. La sancta seggio ancau attente secvas la situazion, cae esprimas zorgadon pri eventualai agoi chioi povus despli compromiti la dialogon, esperante che Israelanoi cae Palestinanoi trovu denove cae baldau la eblezon recte intertracti interconsenton cun la helpo de la internazia comunumo cae che la pazzo povu fine regi en sancta lando, tium amata de Hebreoi, cristanoi islamanoi. Forpasis pastro Adolfo Nicolás, hispano, superulo de 2000 hoc gis 2000 dexes de la compagnia de Jesuo au Jesuita ordeno. Li estis hoc dec quar iaragia, cae mortis en Tokio. Lia funebra rito ocasos en la japana cefurbo venontan sabaton. Gitega, malgra u la pandemia risco, hodia u ocasas naziai balotoi en Burundio. La cefai candidatoi estas evarist Ndaye proparolanto pro parolanto della reganta partio, cai Agaton Ruasa, historia membro della opposizio. La baloto i formale cesigas la dec che vin yaro in de la regado de Pierre Uncurunziza quin dec che vin yaraja quo anta yaro i esti eterna supera cefo de sia partio speciala legio doni salalli exigian compenson egal valoran al quincent tridec mil usona i dollaro in luxa logeio Dum la lasta iaro i de lia regado, la batalo contra la opposizio estigis 1200 ducent forpaso in cae quarcent mil rifuginto in en Tanzanio. Pli ol cent membroi de la partio de candidato Ruasa estis arrestitai ec de la comenzo de la balota campagno la dudexepan de aprilo. Carega i gefratoi programma programmo estas finita, Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Cristo, laudetur Iesu Christus. Laudetur Iesuo Cristo, estu laudata Iesuo Cristo. Jaudon la dude cunuan de maio du mille dudec, carega i gefratoi alla esperanto el sendo de Radio Vaticana. La annonzo della Evangelio estas alia a ol politica o cultura, psicologia au religia proselitismo. La missio estas sen paga donazzo della spirito, che gi ne povas basigi sur spezifa treinado, nec che gi povas esti confidita al ecclesiae sistemoi, chiui shainas captitai de la obsedo antauen igisin, che sia in propria in iniziatoin, eble per reclamado. Francisco de Nove Meditis pri la fundamento i de la cristana missio en messaggio alla Papa i missiistai agadoi qui i devis cun en Roma por la iara generala assembleo procrastita pro la pandemio En sia messaggio Francisco Memorigas che la plei intima genetica traito della Ecclesia Missio cusas en Tio che gi estas faro della Sancta Spirito, ca ne resulto de niai pripensoi ca intensoi. Ricevi la gioion della Spirito estas grazo, ca li estas la unica forto, ciun ni povas havi por predichi la Evangelion. La papo listigas la caracterisa in traito in della misiado. Ili estas la altiro. La ecclesio crescas en la mondo per altiro, ne per proselitismo. La Landanchemo pro la credo elle chi una schigia la misia zorghemo la humilezzo en la annonzo della evangelio la capablo fazilighi sen altrudi raffinita in kai peniga in educ programo in porragui tion chion la signoro male fazile donazzas La proximigio, char la misiado atingas la homo in tie cie ili estas, la credo sento de la popolo de Dio, cae la prefera opzio por la etuloi cae malriciuloi la papo ancau indicas la perspectivon de la laboro de la papai misiistai agadoi per concretai consiloi. La horizonto estas doni respondon al factai besonoi, sen mal spari rimedoin por iniziatoi caracterizitai de abstractezzo mem referenzo a una scita il clericala narcisismo Francisco Petas ne transformi la missista in agado in en ne registaran organisajon tute dedicitan al trovo de mon rimedoi Crome la agadoi per sia reto respegulas popolon el mille visagioi caetial gine devas trudi specifan culturan formon la papo fina sasian messagion menziante la vorto in de sancta Ignazio petante alla papa i missi sta iagado i plenumi sian laboron bone quasi ucio dependus de vi fiante che en la realo cio dependas de dio Delegatio de atletoi rencontis Papon Franciscon hierau post la generala audienzo. Ili devis partopreni en la sporta evento Ni curas cune, arrangita de la Vaticana Atleta Assozio, cae procrastita pro la pandemio. Hodiau estis publichigita resumo de la vortoi adresitai de la Papo alla sportistoi. Francisco enfasis lai blezion proponi ion kion oni havas por la gioio cae felicio de aliai. Essense, ciutage, homoi oferas sian vivon por la aliai, kiel faras patrinoi cae patroi por la filoi. Oni donas ion sian por la aliai. Vi, invitis Francisco, donu belezon ala aliai, la belezon de sporto. Pri la procrastita cur con curo, Francisco clarigis che gi estis o caso, dum ciu olimpicai atletoi curus por la unua foio cun handicapitai sportistoi, cun rifugintoi, migrantoi cae encarcerigitoi, ciui cune, cun egala digno. Concreta attesto pritio, quio devus esti lasporto, sporto ponto quo unuigas viro in kai in el diversa religio i kai culturoi accelante inclusivigon amichezon solidarezon educon Se oni ne povos curi per la cruroi, redeclaris la papo, oni povas curi per la coro, disponigante sporta in obiecto in kai in por bonfara iniziato la en spesita mono el auczio estos donazita al du italai hospitaloi qui signo de helpo kai dankemo al flegistoi flegistinoi kai ciui sanitaruloi de la hospitaloi ili estas heroi diris la papo Ni daurigas per internaziai informoi la 22an de maio 1990 nascigis la Respubblico de Iemeno. Gi estas la unica lando de un la araba duon insulo quiu estas Respubblico. Tamen, gi estas la plei mal riccia el tiu regiona i statui, cae la nuna iaro caracterisigas ancau per alia malgioia terura da treveno. Anta u precise quin iaro i comenzigis la interna milito, Kun gis nun ducent quindec mil mortintoi almenau dudec milionoi da homoi en dangera situazio, pli ol quar milionoi da en landai Phnom Penh, hiera u en Cambogio on isolenis la memor tagon de la masacroi farita de la rujai Khmeroi kai de la regimo de Pol Pot. La cambogiano inomas in gin la tago de colero, kai en diversa i locoi studentoi nigre vestitai, i sur scenigis presentado na de turmento, la turmentoi farita en la fifamai mai reeduca i campoi. Sed la loca ecclesio, anca uciare volis che gi estu De la tago della rememoro, della martiroi, cae della repazzigio, an stata u ol enfasi sento in decolero cae revengio. Tion substrecis la apostola vicario de Pnon Peno, episcopo Olivier Schmidt e en messaggio al informagenteio Fides. Li anca u substrekis che ciliare estas la trideca da treveno de revivigio de ecclesio en Cambogio. La dec quaran de aprilo 1909 estis de nove publice celebrita meso en Cineio della Cef Urbo. Dum la regado de la Rugia i de 1970 kvin gis 1970 nau presca u 2 miliono i da Cambogianoi mortis pro EXECUTOI malsato au malsanoi Brasilio la indigena i popoloi de amazonio turnis sin recte al unuiginta i nazioi per urgia al voco alla internazia comunumo, fronte alla disvastigio della pandemio e nella amazonia territorio. La letero estas subscribita de la Cunordigo de la Indigena i Popolo i de la Amazonia Baseno, kai de Nazia i Organizajo i de Denasca i Popolo i de la Naulando i de tuta Amazonio, Bolivio, Brasilo, Ecuador, Franza Guyano, Guyano, Colombia, Peru, Surinamo kai Venezuela. La subscribinto i volas paroli en nome de la Quincente dec 1 Amazonia indigena i popoloi certai ili scribas che la manco de clara agoi fare de nia i registaro i conduco sal extermo de la defendanto i de amazonio la documento petas che un uiginta i realigu in forma in rapporto in pri la situazio de la indigena i popolo i sendu la rapporto in alla la stato i por instighi ilin al preni rimedo in contra u la pandemio plie la alvoco petas internazia in helpon kai assistadon por protecti la sanon kai la vivon de la amazoniai indigenoi Carrega i gefrato in i programma estas finita. Carlos R. Andrea salutas vin. Estu laudata iesuo Christo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus. Estu laudata iesuo Christo. El la evangelio laus Sancta Johano capitro 1 de capa verso i 1 gis tec 1. En tiu tempo iesuo levinte la oculo in la cielo diris patro mi iam ne estas en la mondo kai citiui estas en la mondo kai mi venas al vi patro sancta gardu en via nomo tiuin quiuin vi donis al mi porque ili estu unu tiel same kiel ni Bon veno na carega e gefrato e alla de radio Vaticana de Dimancio la 12 de maio 2012 du en la soleno de la ciele niro de Iesuo, cium oni celebras hodiau en Italio cae en multa ilandoi de la mondo, Papo Francisco, ie tagmeso, anta la regina celi e la, la biblioteco de la apostola palazzo, meditis pri la texto e la evangelio lausancta Matteo, capitro dudec oca, verso i Dexes Gis Dudeknau per la lasta rincontro della Resurrectinta Signoro con la Apostoloi. Ili collectigis en Galileo sur la la monto, chiun Iesuo iam definis al ili. Francisco memorigis che la monto havas fortan simbolan cae elvocivan valoron. Sur monto Iesuo faris la beat proclamoin, sur la monto li isoligis por pregi, tie supri li acceptis la homa masoin cae risanigis malsanuloin sed de ci sur la monto ne estas la maestro quiu agas ca instruas, sed estas li quiu petas alla disciploi agi ca annonzi, daurigi lian laboron. Gi estas misio ce ciui popoloi, quiu cun trenas anca un nin hodiau, diris la papo fronte al tiom devontiga tasco, ni sentas nin ne taugai, sed ni ne devas sen curagigi, char Jesuo diris, mi estas cun vi ciutage, gis la mondo fino. Jesuo do promesas constantan cae consolo donan ceeston, en la parolo, en la sacramentoi, en la constanta cae intima agado de la Sancta Spirito el tiu ce esto fontas nia forto, nia persistemo, nia gioio. Cristo malaperas el niai fisicae oculoi, cae malfermas alian rigardon. Gi estas la rigardo de la credo. Li petas lerni vidi la realagion ciu circauas nin sub la lumo de lia ce esto resurrectinto. Fine Francisco alvoci sala virgulino Maria, porque sia accompagnu nian iradon per sia patrinezza protecto. Post la regina Celi la papo esprimis unue sub tenon amemon pregion cae proximezon alla la catolicae fideluloi en cinio cae al iliai pastistoi en la hodiaua festo de la beata Virgulino Maria, helpantino de la cristanoi cae patronino de tiu orientalando. Francisco desiris che en ili povu brili la lumo ca i belezzo de la Evangelio, potenzo de Dio por la savo de tiu ciu credas. Ni confidas la guidado ca protecto de nia ciela patrino, li diris, la pastisto in ca fidelulo in de tiu granda lando, porche ili estu fortai en la credo, ca i firmai en frata unuigio, gioiai attestantoi ca i accelantoi de caritato ca espero cara i catolica i frato i cai fratino ca en cinio mi desira sa certighi al vi che la universale ecclesio qui es completiga parto vi estas cun dividas via in espero in cai subtenas vin dum la el provoi alla propeto de Maria el pantino Francisco Confidis anca Ucciu in disciplo in della signoro chiui cun passio caisin de Vigo e la nuna Malfazzila tempo laboras por la pazzo la malriciuloi la creajiaro cai por la curazzo de ciu malsano de la corpo de la coro cai de l'animo. ancora u en la tago dedicita al Maria Helpantino Francisco Adresis a meman man el coran saluton al la salesano i kai salesanino rememorigante cun dankemo la spiritan formadon qui un li ricevis el la, la ghefiloi de pastro Johanno Bosco Poste Francisco Menziis la hodiauan quindec quaran monda natagon de la sozi comunichiloi, dedicitan cigliare alla racontado, che citiu evento li instigis curagigun in raconti caicun dividi construa in historioin, por helpin nin compreni che ni ciui estas parto de historio pligranda granda ol ni, cae che ni povas rigardi la estontezon confido plenai, se ni vere prisorgas unui la alia in chiel frato in. Ancora u post la regina Celi, Papo Francisco memorigis la quinan da Trevenon de enciclico laudato si, al ciu estis dedicita tuta semaino da eventoi tra la mondo. Francisco annonsis che el tiu semaino el burgionas tuta iaro speciale dedicita al medito pri la prisorgo de la creagiaro, ec de hodiau gis la dudecvara de maio venontiara. Giuste ocase della da Treveno della Enciclico, la Papo Estus de Vinta Iri Hodiau al Urbo a Cerra, apud Napolo suda Italio. Por renconti la Logiantaro in de Tiu Areo, Tiom Poluzita che oni nomas gin la Lando della Fairoi, pro la interigo de Toxai ca speciala i forgetajoi la el laso de fumoi el bruligo de rubajoi. Tiu territorio crome estas fama pro forta crimado Francisco desiris iritien por subteni la credon de tiulo giantaro sed lia visito estis procrastita pro la coronavirusa virusa criso tamen diris la papo mi sendas mian saluton mian benon kai curagigon, attende de renconto tui post kiam eblos mi iros tien tutta certe Lastai informoi, la unuan de junio estos re malfermitai la Vaticanai museoi, post la fermo sciuldita alla pandemio. Oni povos revisiti ilin cun deviga anta umendo, cai respecto de sanitarai normoi. Novaggio estas la restaurado de la Constantena Salono, cai de la Oca Salono cun vercoi de Raffaello, en la quincenta da treveno de lia morto. La sessan de junio estos revisiteblai anca u la papa i vilaoi en Castel Gandolfo. Finigis hodia upor islamo en la tuta mondo l'amonato de la sancta fastado. Ramadano sed pro la corona viruso en multa ilandoi sam kiel okazis comence de la monato la duda de, de aprilo restis fermita i moscheoi kai pregio salonoi gis morgau tio estas post eid ul fitr la festo de la interrompo de fastado Carega i gefratoi, nia programo estas finita. Carlos R. Andrea salutas vin. Estu laudata Iesu Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesu Christo. Bon venon, carega i gefratoi, alla esperanto e l'essendo la Dio Vaticana de Mercredo la dudec sepan de maio du mil dudec fronte alla inunda ondo della malbono crescanta en la mondo la pregio estas barilo contra ugi, kai rifugio por la homo ancora u el la biblioteco della apostola palazzo en vaticano le vigis cimatene citiu pastista instruo de papo francisco ce la generala audienzo da urigo della meditoi pri la pregiado tiu de dio favore alla homaro estas bona proiecto tamen en nia i travivajoi ni sperta la ceston de la malbono gia di svastigio apera iam en la unua i capitro de la biblia libro geneso en la racconto pri adamo kai eva chi u volis farigi chi el dio kai male ili malcovris che ili estas nudai Kai plie estas Caino, kai lia jaluso por Abelo, la historio de la unua fratezzo finigas per murdo la samo o casas cun la idaro de caino sufficias pensi al canto de lemer geneso quara capitro verso i dudec tri ca i dudec quar qui qui el himno de revengio sed esta sancau aliai historioi tiui de abelo hanoch ca noa qui montras la elaceton de la espero quancam presca uciui condutas brutale igante la malamon kai la conqueremon granda motoro de la homa historio tamen existas homo i capabla i pregi al dio cun sincerezzo capabla i verchi la umalsama maniero la destino na de la homo Legante tiu in historio in, commentis Francisco, oni ricevas la impreson che la pregio estas la barilo, la rifugio por la homo, fronte a la inundo de la malbono, ciu crescas en la mondo. Entute, ni pregias anca por mia savo. Tio gravas. Oni pregiu, signoro, savu min el mimem, el miai ambizioi, el miai passioi. La pregio, quia magiestas autentica daurigis la papo liberigas el perfortai instinctoi cae giestas rigardo al dio la pregio altiras la potenzon de dio quiu donas vivon cae revivigas la pregio cultivas flor bedoin de rinascigio en locoi quie la malamo de la homo nur povas pligrandigi la deserton Ien kial la signorezzo de Dio cestas en tiui pregiantai viroi cae virinoi, ofte miscomprenitai au marginigitai en la mondo, sed cilasta vivas cae crescas danca la forto de Dio quion tiui servantoi altiras per sia pregiado. Ci concerne la papo per improvisita i vortoi, memorigis iaman cef ministron, chiu estis ateisto, sed quiu havis marcita en sia coro la pregion de sia avino. Memoragio, quiu dum malfazila momento de lia vivo, reaperis en li, tiom forte, che li retrovis Iesuon. La pregio estas ceno de vivo, finis la papo, al donante che multai viroi cae virinoi ciui pregias semas la vivon. Ien chi al Francisco de nove invitis instrui ala infanoi bone fari la cruzo signon, quancam ili crescante povus al preni alian voion, tiusemo de vivo cae de dialogo cun Dio restos. Pliai informoi pri Papo Francisco. Hierauli li accepti saudienze cardinalon Giovanni Angelo Becciu, prefecto della congregazio pri la aferoi della Sanctuloi, cai raitigis la promulgon de decretoi pri novai Sanctuloi cai Beatuloi. Inter la estonta i novai Sanctuloi estas Char de Foucault, nascita in Strasburgo in 1815 hoc, cae murdita in 1910 hoc, fare de stelistoi, ciui eniris lian domon, por steli la tresoron pri ciu liciam parolis. En la realo temis pri Iesuo Eucharistia en la tabernaclo. Hodiau lia spirita familio, qui un li dum vive ne povis starigi inclusivas diversa in laica in movado in kai religia in comunumo in Messaggio de Papa Francisco alla la de Britio o case de la Tago por la Vivo. Francisco petas pregi por a ciui laboras por conservi la valoron cae dignon de ciu homo. Li esprimis anca desiron che la nuna sanitara criso conducu al firmigio de Culturo de la Vivo ciu estu attenta, e protecto de ciui filoi de Dio ec de tiui plivundeblai. La ciiara Tago pago por la vivo estis planita en diversa itagoi en Scotlando, Anglio, Timrio kai Irlando. Sed pro la nuna pandemio la datoi probable estos procrastitai. En la Soleno de Pentecosto, Venontan Di Mancion La Tridecunuana de Maio, Papo Francisco Celebros Maison En la Vaticana Basilico, Sen la Partopreno de la Fideluloi. Caiposte, e la Fenestro de Sia Privata Cabineto, li trapregios la Regina Celi, Cun la Eniro de fideluloi En la suba Plazzo de Sancta Petro, eniro reguligita de la Polizio. Tionas Sigis la Vaticana Gazetina. De la pasinta Oca de Marto Francisco, conforme con la normoi contra u amasai arigioi por blocchi la pandemion, occasigis, in la Biblioteco de la Apostola Palazzo, la dimancia in tagmeza in pregioin cune con la mercredai Audienzoi. venontan sabaton la tridecan de maio e la la groto de lurdo en la vaticana i giardenoi la papo gvidos la trapregion de la rosario cun tut monda televida recta el sendo en cun ligo cun la pilgrim locoi de la mondo chiui pro la sanitara criso devis interrompi sia in normala in agadoin la trapregion de la decumoi de la rosario oni confidos al diversa i represent representanto i della sozia i tavolo i plituscita i della pandemio exemple curazisto flegistoi, fleghisto i resaniginta i paziento familiano i de forpasintoi, i sed anca familio al chiu naschigis filo giuste dum la plei malfazila i momento i por esprimi la facton che nenia ma devas malaperi la espero Cai nun aliai informoi, post pli ol hoc dec tagoi dum ciui gi restis fermita pro la coronavirusa criso, hierau la basilico della nascigio de Iesuo en Betlehemo estis remal fermita por la fideluloi, post tiu della Sancta Tombo en Jerusalemo. Caracaso, promesso de subvenzio e gal valore al cent quard quvar com du miliono i da euroi favore al Venezuelo. Giestas la contribuo della Europa Unio annunzita gierau degia alta representanto por la Comuna extera cay sicurezza politico. José Borrell intervenante dum la internazia conferenzo della mon donazzantoi o inter rete con la partopreno interalie de representantoi de Pli ol de Clandoi. Crome la Europa Banco por investado disponigos quarzenta milioni da euroi por mon pruntoi alla landoi chiui gastigas la migranto in el Venezuelo temas pri Pli ol quin milioni da civitanoi i forlassi sian patrouillon realigante la pleivastan eliron en la Historio de Latin Americo. Care gaige fratoi, nia programo estas finita. Carlos Sarandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. Bon venon, care ala fratoi, esperanto el sendo de radio Vaticana de Jaudo la Dudecocan de Maio du Mil Dudec, dum chiuni presentos informoin el la Ecclesio cae la Mondo. Papo Francisco Sendis Leteron al Pastro Camillo Ripamonti, direttore de centro Astalli, Sideio della Itala Sectio della Servo della Gesuitoi por la Rifugintoi. La statisticoi della nova rapporto de Centro Astalli, pubblichi gita anta tagoi, presentas la vivo in en attendo della migrantoi, captitai della pandemio, qui blocas au mal rapidigas la ciutagan vivon, ca la necertezoi de tiui qui ciutage devas el pensi sian vivon el nulo en nova lando. Dudec mil homoi estis astalli, assistitai de la centro pasintiare, inclusive de rifugintoi cae asilopetantoi. Dec unum il nur en Romo, cae la plei nova rapporto diras che la limigai, se ne ec discriminaziai, politicoi concerne migradon, cioi caracterisis la lastan iaron, pligravigis malstabilan vivon, excludoin cae neregulezoin, igante la tutan sozion plivunden. Situazio boneconata de la papo, quiu, citante un rapporton, en sia messaggio al pastro Ripamonti, aparte dancas la curagion per quiu, li scribas, vi alfrontas la defion de la migradoi, prezipe en citiu delicata momento, por la raito ie asilo, char miloi da homoi sub strecas Francisco fugias el milito persecutoi cae gravai humanezai crisoi. La papo anca udiras sin proxima al tiu gruppo de homoi cio in la internazia iuro difinas rifugintoi, cae cio in vi, la cun laborantoi de la centro, acceptas cun frata amo. Mi estas spirite proxima al ciui per mia pregio cae amemo, kai mi instigas din havi confidon kai esperon ie mondo de pazzo iustezzo kai fratezzo inter la popoloi la lasta penso de la papo por centro a stalli estas universala bondesiro, che via exemplo li scribas povu estigi en la sozio renovigita na sin de vigon por autentica culturo de la accepto kai solidarezzo Bruxello la impona economia a plano e gal valora al 75 miliardoi da euroi, annunzita hierau della Europa Commissiono, la tiel nomata reacira fonduso, realigita por al fronti la crison causitan della Virusa pandemio, ricevis la positivan pritaxon della Commissiono della Episcopara e Conferenzoi della Europa Comunumo, sigle Comeze. En documento publicigita hodiau oni revuas la diversa in puncto in della plano, cun rimarcoi cefe basitai sur la facto che la rimedoi por la reestabligo establigo post la pandemio devas basigi sur sozia cae ecologi daurigebla iustezzo. Hodiau comece petas alla Europa Unio montri interligitezon cae consenti pri il plano effettivigebla lau iustezzo la corona viruso ca i giai post secvoi, oni legas en la documento, trafis Europan Union neatendite ca i brutale, el montrante giain vundeblezoin neadequatezon de la publica i sanitara i structuroi, sam ciel la manco in ca la malcapablon agi e fiche dum la criso. Mangkoi Kiwi Malgeligis la principio in de solidarezzo. Kai al Kiwi oniclopodis respondi per unupartia fermoi de landlimoi, kai per aliai protectismoi. Sed la nova reakira plano proponita de la Europa Commissiono, Difinas claran perspectivon por la Unio, celas creski unuigita. Giestas videbla signo, scribas comeze pri la reveno de la stato i membroi a voio de de solidarezzo. Dacco ni bonvenigas cun favoro la decidon de la registaro liberigi pro la pandemio 3000 mal liberulo in condannita in pro mal pli au etai crimoi g estas giusta tempa iniziato tion declaris al informagenteio fides monsignoro bejoid cruze Presidento della Commissiono de, la de la episcoparo de Bangladesho por la Cristana unuezzo che dialogo. La registaro arrangis la liberigon de la homo i condamnita i e malpli ol uno iaro da encarcerigo chi el rimedon por blochi la epidemion. Bangladesho havas prescau na de 1.000 encarcerigito in se de la maximuma nombro da homo i chi un povas accepti la mal libereioi estas 4.000. 40 Seulo Suda Coreio restarigis pli stricta in limigo in post la nova ondo da coronavirus ai contagioi. Blocoi reaperis en la metropola areo de Seulo, chi elogias la duono el la quindec du milionoi da coreanoi. Museoi, parcoi ca art gallerioi estos de nove fermitai dum du semainoi ec de morgau, ca oni invitis la entreprenoin restarigi normoin ciel tiuin prila diversigitai labor horaro ca dejorado ni decidis pli fortigi ciu in quarantena in aranjo in en la metropola areo dum du semainoi de morgau gis la dec de iunio, declaris la Corea ministro Prisano. Se ni mal successos, ni devos reenconduci la distanzigio in de personoi. La limigoi estis nuligita la sesan de maio, post ciam la epidemio shainis esti sub controlo. Dum la pacintai dudec kvar horoi, en suda Coreio registrigis sepedec nau novai infectigioi, cai tioma cresco ne ocasis de post la quina de aprilo. Washingtono, lao giornalo New York Times, la mortinto i pro la coronaviruso en usono estas pli ol 100000, pli da victimoi ol la falintoi della militoi en Vietnamio kai Coreio. Presidento Donald Trump parolis pri puffigita nombro kai li insistis por ke la consido de la grupo de la sep pli industrii gin tailandoi o casu fine de junio por indiki normaligon dum la epidemio intertempe la parlamento debatas pri pli ai helpo contra u la pandemio la catolica i episcopo sia flanque memorigas ke neniu de vasesti for la sita kai ke necesas havigi esperon kai helpon alla pli malfortai Bogoto, al fronti la pandemia na en la mallibereioi de colombio per decidoi chi respectu la dignon de la homo kai protectu la sanon de la mal -liberului. La ofiziejo de la episcopoi de colombio por sozia pastista Agado, kai la loca caritat Agadoi tion petis en documento fronte alla disvastigio de la coronavirus en la lando en la mallibereioi anca u pro super logiado, pli ol mil homoi estis infectitai. Tio estas kvar como kvin procentoi de ciui infectigioi en Colombio. La episcopoi, kiui anta u tagoi aligis ala alvoco por helpo y a la indigena y de la Colombia Amazonio contra la necontrolata disvastigio de COVID la decnaua en tiui regionoi, nun de nove al vocas por la starigo de securai viv condicioi por la mal liberuloi cae por la gardistoi en la mal libereioi. Carrega i gefratoi, ni programo estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Iesu Christo. Laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus. Estu laudata Iesu Christo. Et la evangelio laus Sancta Johano, capitro 12, verso 9-123. En tiu tempo Iesu diris al siei disciploj Pazzo al vi, kiel la patro sendis min, tiel ancau mi vin sendas, cae dirinte tion li elspiris sur ilin, cae diris, ricevu la sanctan spiriton, cies pecoin vi pardonos, al tivi ili estas pardonitai, cies vi retenos, ili estas retenitai, Bonvenon cariega i gefratoi all'esperanto el ascendo della Dio Vaticana en la dimancio de Pentecosto du mille dudec la tridecunu anna de maio multa i a rigis hodia u en Plazo sancta petro, ora parto preni en la trapregio de regina celi, guidata de papo Francisco de nove post la Oca de Marto e la la de sia privata cabineto. Francisco diris Codiau che la plazzo estas malfermita, ni povas reveni, gi estas placcia afero. Dum as iam la papo Aurelie Figis, che la hodiau evangelio montras al ni la resurrectinta Jesuon, Iesuon, quiu aperas en la vesper mangeio, quie la disciploi rifugis. Lia in unua in vorto in pazzo al vi, oni devas taxi pli ol saluto. Ili esprimas la pardonon donitan alla disciploi, quiui forlasis lin. Ili estas vorto i de repazzigio cae pardono pardonante cae cun venigante la disciplo in circa usi, Iesuo igas ilin sia ecclesio, com un humo repazigita cae preta al missiado. La renconto cun la resurrectinta signoro renversas la vivon de la apostoloi cae transformas ilin en curagia in attestantoin. Juste por animi la mission, Iesuo donas alla apostoloi sian spiriton. La Sancta Spirito estas fairo, quiu bruligas pecoin cae creas novain viroin cae virinoin. Gi estas fairo de amo, per quiu la disciploi povos bruligi la mondon, tiu ama tenerezzo quiu preferas laetuloin, la, la sen havuloin, la excluditain en la sacramento i de la bapto kai confirmazio ni ricevis la sancta spiriton spirito na kai lia in donazzo in inter ili latimo pridio qui estas giuste la malo ol la latimo chi u antaue la disciploin. Giestas estas amo alla signoro, Giestas estas la certezzo prilia misericordo cai bonezzo, la confido povi iri l'aula directo indicita de li sen che mancu lia cesto cai subteno. post la regina celi francisco pregis por la ecclesio ca il associo en amazonio cara i frato i ca fratino i li diris la sinodo pri amazonio finigi santa ussep monatoi hodiau en pentecosto ni al la sanctan spiriton porque li donu lumon ca forton alla ecclesio ca i alla associo en amazonio malmole el provata i de la pandemio multae estas la infectito i kai la mortintoi anca ucela indigena i popoloi a parte vundeblai per la propeto de maria patrino de amazonio mi pregias por la prima la rica i kaisen defendai en tiu cara regiono sed anca u portiu i de la mondo kai mi lancia salvocon porche al neniu mancu sanitara helpo oni curazu homoin oni ne sparu por la economio. La curazzo de homoi estas pli grava ol la economio. Ni la homoi, ne la economio, estas temploi de la Sancta Spirito. Poste Francisco memorigis che hodio in Italio ogni solena sala nazia natagon de la mildigo por axeli solidarezon, la papo renovigis sia na dancon al tiui chi i principe e na citiu periodo proponis ca proponas sia prisorgon de la proximuloi li memorigis cun dancemo ciui na chi fordonis sia vivon helpante la malsanulo in dum la pandemio Francisco poste substrecis che ni besonas la lumon cae forton de la Sancta Spirito. La Ecclesio besonas gin por iri harmonie cae curage, attestante la Evangelion, cae la tuta homa familio besonas gin por eliri el citiu criso, pli unuigita ca in ne plu dividita vis cias, diris la papo che el criso qui el la nuna on in ne eliras la sama i qui el antaue on in eliras au pli bonai au pli malbonai che ni havu la curaggio na shangigi esti pli bonai o lantaue ca i ti el povi construi positive la sec bon post la criso de la pandemio Pliae informoi pri Papo Francisco, hodiau matene li celebris la meson de Pentecosto en la Basilico de Sancta Petro, antau quindec fideluloi distanzigitai inter ili conforme cun la contrau coron virusae reguloi kerno de lia predico estis la constato che ancau en la hodiau ecclesio qui el energia comenzo existas differenzoi sed la principio de unuezzo estas la sancta spirito li estas tiu uno qui uniga sala malsamulo in tri estas la malamico i fronte alla nia i coroi la narcisismo la victimismo kai la pessimismo cun citivi tri malamicoi ni trovigias en manco de espero, cae necessas che ni male sciatu la donazzon de la vivo, la donazzo chi uciuel ni estas. Ni besonas la sanctan spiriton, donazzon de Dio, chi u resanigas el nin e la tri dangeroi, char pli malbona ul citiu criso, estas nur la tragedio mal sparigin, ne capti la opportunoin, fermantenin en nimem. Hiero vespere ce la groto de Lurdo en la Vaticana i Giardeno i Papo Francisco trapregis la Rosarion cun televida cun ligo cun Mariala i Pilgrim Locoi. La Papo petis alla Maria protecton por ciui ciui helpas malsanuloin. Li petis ancau lumigi la menson de la scienzistoi porche ili trovu giustain rimedoin por venci la malsanon cae porce la estroi de la nazioi agu, sage, zorgeme cae malavare por asociai cae economiai solvoi, clara vidai cae solidarezzai, porce la grandai mon sumoi usatai por la armiloi estu alzelatai al studoi por preventi estontain similain catastrofoin. Ien mi sendu min, gi estas la titolo de la messaggio de Papo Francisco por la monda misi ista tago, cium oni solenos la venontan dec ocan de octobro. Gi estis publicigita hodiau en la soleno de Pentecosto. La Papo, en sia messaggio, substrecas la cun inter la Sancta Spirito cae la misio en la Ecclesio, Cariga i gefrato inia programma estas finita Bonan n Pentecosto on alle ciui Carlo Sarandrea salutas vin estu laudata Iesu Cristo. laudetur Iesus Christus